Hei, täna soovin teile rääkida jäätmetest ja kui veel täpsem olla, siis jäätmete liigiti kogumisest. Ja ma usun, et kui te ei ole varem jäätmete sorteerimisega tegelenud, siis see võib alguses tunduda mega peavalu. Seepärast tänases videos ma tahan teile just näidata viite põhilist jäätmeliiki, millest võiks kindlasti jäätmete sorteerimist alustada. Ja samuti tahan teile tõestada, et kui mina saan siin oma 22 ruudulises korteris jäätmete sorteerimisega hakkama, siis ma usun, et ka teie saate sellega väga hästi hakkama. Aga lähme vaatame nüüd, kus siis täpsemalt ma seda viite liiki jäätmeid hoian. Need viis jäätmeliiki mõõvab mulle siia kenasti kraanikausi alla ära. Ja ma arvan, et see on oluline, kui me toome ise pakendi või taara või mis iganes sorti jäätme koju, siis on meie enda vastutus tegelikult silusti ära sorteerida ja tagasi saata, et ei tekiks mingit liigset prügi. Ja ma arvan, et üpris keeruline on tänapäeva ühiskonnas elada täiesti jäätmevabalt. Kindlasti on see võimalik, aga see on keeruline. Seetõttu võiks üle vaadata oma tarbimisharjumused ja vähendada kindlasti jäätmete teket. Aga kui seda siis ka tekib, siis need jäätmed ilusti ära sorteerida, et need saaks minna taaskasutusse. Aga vaatame nüüd täpsemalt lähemalt neid erinevad viite jäätmeliiki. Esimeseks jäätmeliigiks on siis segapakend, kuhu alla kuuluvad igasugused kilekotid, pakendid, jogurtipakid, tetrapakid ja nii edasi. Ja kuna seda jäädet tekib ka kõige rohkem, siis valisin selle sama prügikasti, mis oli mul muidu varasemalt kogu prügi kogumiseks kasutusel. Ja paar asja, mida meeles pidada. Enne kui pakend ära visata, tuleb veenduda, et see on puhas, et seal sees ei oleks mingeid toidujääke. Pesta lihtsalt loputada ära kergelt, ala mingid jogurtipakid või nii. Ja siis ka kui on tetrapakk, siis kokku voltida, sest nii mahub palju rohkem pakendeid siia prügikasti ja tuleb harvem seda välja viia. Järgmiseks jäätmeliigiks on siis biolagunev jääde ja mul on siin ilusti üks banaanikoor, et kui teil veab, siis teil on võimalik kaeda teha selline kompostinurk, kompostiunnik, aga kui elate korteris, sellisel juhul tuleb siis panna biolagunev jääde biolagunevasse konteinerisse. Ja samuti tuleb kindlasti meeles hoida, et piima, suppi, üleüldse mingid vedelike biolagunevasse konteinerisse panna ei tohi. Järgmiseks liigiks on siis paper ja papp ja selle puhul üli hea kogumisnipp on see, et koguge see sama paperkotti, siis on üli hea teil seda ära visates, koos kotiga ära visata ja te ei pea selleks mingit eraldi pakendit leiutama, et kuhu siis oma paper ja papp panna. Järgmiseks pakendi liigiks on siis taara ja ma usun, et see on teile kõige enam tuttav, sest et pandimärgisega taara on ju ilusti võimalik ära viia, saab sellest isegi raha, aga tekib ka ütleme taarat, mis ei ole pandimärgisega, kui see on siis plastmassist, siis selle võib visata sega pakendi hulka ja kui see on klaasist, siis sellised klaaspurgid tuleb panna eraldi klaasi konteinerisse. Aga oluline on kindlasti kaas pealt ära võtta, sest et kui visata koos kaanega see, siis kaane vahele võivad jääda klaasikillu tükid ja sellisel juhul ei ole see enam taaskasutatav. Nii et viskame selle siis segapakendi hulka. Üks jäätmeliik on meil veel ja kui eelnevalt kõik ilusti nendesse nelja jäätmekonteinerisse ära sorteerida, siis tegelikult sellesse viimasse viiendasse peaks üsna vähe jäädet tekkima. Ja see on siis segaolme. Siia segaolme konteinerisse põhimõtteliselt võib panna neid asju, mida ei oska kuskil mujale panna ja kui väga täpselt ei tea, kuhu see asi läheb, siis panna segaolmes, siis on kindel, et sa oled selle põhimõtteliselt et õigesti pannud. Või teisel juhul on võimalik uurida veid internetist lisa. See on hea lehekülg nagu kuhu vii on olemas. Segaolme on selline jääde, et see nagu ringlusesse enam ei lähe. See läheb siis kas jäätmepõletus jaama või prügilasse. Et tõesti, kui see väga ei kuulu siia segaolme hulka, siis tasub panna ikka kõigest jäätmekonteinerisse vastasel juhul, ta lihtsalt läheb prügilasse. Sellega on siis need viis jäätmeliiki üle vaadatud. Ja tegelikult räägime veel natukene sellest, et kuhu panna oma ravimid ja patareid. Ravimeid tegelikult vetsupotist alla lasta ei tohi, sest see keemia lahustub vees ära ja seetõttu ei ole reovee puhasti võimeline tegelikult seda keemiat sealt veest eraldama ja lõpuks jõuab siis see ravimikeemia meie enda joogivette, nii et see ei ole mitte kuidagi
kasulik. Ravimeid on võimalik viia siis apteeki või ohtlike jäätmete kogumispunkti ja täpselt sinna samma saab viia ka patareid, kuigi tegelikult minu mõelest patareisi on väga lihtne viia mõnda suuremasse kaubanduskeskusse, sest seal on olemas patareid ja kogumispunktid. Aga veel enne kui lõpetame, lähme viskame kiirelt pilgu peale, et kuhu need kodus kokku kogutud jäätmed, millistesse konteineritesse need siis panna tuleb. Nii et lähme praegu välja. Nüüd oleme jõudnud siia jäätmekonteinerit juurde, kus siis kodus liigiti kogutud jäätmed jäätmevedaja poolt kokku korjatakse. Minul on siin võimalus liigiti koguda paberit ja pappi, biojäädet, siis pakendid, klaaspakend, plastpakend, metallpakend ja siis tetrapakid lähevad siia kolmandasse konteinerisse. Ja neljas konteiner on siis olmejäätmed, ehk nii-öelda segaolme. Kui teil ei ole pakendi konteineri korteri juures, siis tasub see ettepanek ühistule teha, sest et ühistu saab siis ühendust võtta taaskasutusorganisatsiooniga, kes siis tegeleb pakendi ja jäätmete äraveoga. Kus juures pakendi äravedu on tasuta, maksab ainult see sama konteiner, et kui konteinerit varem ostetud ei ole, siis tuleb siis näiteks selle konteineri rendi eest maksta. Samamoodi saavad siis eramaja omanikud taaskasutusorganisatsiooniga ühendust võtta ja tellida näiteks kollase koti teenuse pakendite äraveoks. Kui sinu kodu juures biolagunevate jäätmete liigiti kogumise võimalust ei ole, siis tasub esmalt ühendust võtta kohaliku omavalitsusega ja uurida, kas on võimalik biolagunevate jäätmete liigiti kogumisega liituda. Kui selline võimalus sinu elukoha piirkonnas on, siis on võimalik ühistul vastav siis veoteenus ka tellida. Ja kui sul on kodus jäätmeliike, mida sa ei tea, kuhu viia, siis soovitan löö interneti lehekülg www.kuhuviia.ee, sisesta sinna jäätmeliik ja leia siis lähim koht, kuhu vastav jäätmeliik viia. Võib-olla on üldse tunne, kuidas meie täiesti tavalised inimesed keskkonnasäästlikusse või looduskaitsesse panustada saame, et noh, see toimub küll kuskil kõrgemal pool. Aga tegelikult ma arvan, et see muutus saabki toimuda ka kõige väiksematest asjadest. Ütleme, et selleks ei pea tegema suuri asju, et suuri asju muuta, vaid tegelikult tulebki alustada sellest kõige väiksemast. Ja kui me kõik aga on korralikult jäätmeid liigiti koguma, siis ma arvan, et see ongi juba kokku üks väga suur muutus. Ma loodan, et see lühike ülevaade andis teile uusi teadmisi ja indu jäätmeid liigiti koguma hakata. Nii et mis siin ikka, minu poolt tšau ja näeme juba järgmises videos.